Kwonka nikyoreka ogu mwana ti musuma. Mureke omwana nk'ogu naabaasa kubagwaho. Ngu ogu mwana, ogu mwana ti musuma, ogu, ogu mwana. Ekimureetsire omu muri eki kitara n'enjara. Ogu mwana abuzire eky'okurya nikwo kuraara omu kitara. N'enjara shi abe naamanya ngu omu kitara harimu eminekye. Hoona noogira ngu omuntu naarya omusuma naaraara omu kitara nk'omu, naarya omusuma w'ebitookye naaraara omu kitara nk'omu? Mbwenu egi tikabara garangirire etari aha rwina? Ogu mwana enjara niyo emwibiise, niyo emwibiise egi minekye. Mbwenu nagira ngu ogu mwana, ogu mwana naabaasa kubagwaho. Mbwenu takiine na maani. Mbwenu oriyo noohoreereza omushuma naiwe? Nyowe naaningira ngu mumureke, mumureke agyende. Ogu mwana atabareetera ekizibu akabagwaho. Gamba munonga mukaikuru. Naaningira ngu mumurugeho mumureke. Ego. Tumureke agyende n'eminekye yangye? Mbwenu iwe tokaba oine enjara okarya ekintu? Kwonka tindikubaasa kumureka n'eminekye yangye. Ngaaha. Agyende, kwonka eminekye yangye agitsige aha. Mwebare. Kiri izooba ky'omushana ku ndigaruka kukukwatira omu kitara kya Nyangana kakakukureba omuri egi nsi. Aho wandeeba ogugonka. Totuntumuka ogyende. Guma ogume. Ka naareeba gwe. Ati, Naabeeshengyereza, ka nimureka naagire kwekabira aka kabaragara ati mukamba akagyenda nako nkakarya. Naabasengyereza naabakwata amaguru. Nangwa wemba bakakuha ebambe n'enjara. Manya ndi efuuzi. Irooko. Nimwebare Ruhanga abakwatse. Irooko gyeriire irooko gyende bambe. Nk'ogu mwana, nikwo naaningamba nk'ogu mwana akureetera ekizibu, nk'ogu mwana naabaasa kukureetera ekizibu. Mbwenu mumureke aze kugwa ahandi, nk'ogu sitakusiiga amazzi. Manya naagakusiiga hati. Naagakusiiga, boosiire okugabasiiga shi? Nk'ogu naakureetera ekizibu. Manya ngu omushita arariire eiho. Ogu mwana naakureetera ekizibu, nk'ogu reka agyende. N'ebira by'ebijwaro by'abajwaire. Egi tishakiro eya muheru nk'eri Yesu yaagambire obu naamara shakiro egi, kandi mbwenu ebya nyenkyakare tindikubimanya. Nibabuuza gye. Munonga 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 munonga. Hati wabareeba oti? Baba buriya kwonka shi mukyara ogu omuntu. Okusha ryari? Nindeeba naashemera n'okufata. Ka naahunga amaisho. Iwe, iwe. Omutsigazi, omutsigazi, omwojo. N'eki, n'eki. N'eki noruga hi? Omwana katasinzire katakunuuka amaarwa. N'eki? Musiibire muta? Nawe tokiri aha shi? Iwe tushangire nyimwazi omu kitara kya Marita. Kwonka ku naahika aha bw'oburyo n'omushana gwanteera, naakwata oturo ngwejegyera ntandikire. Mbwenu hati okiri aha? Wamureebire? Oruguuto mbwineho nyimwazi omu kitara kya Marita. Nyimwazi nibwo bandeebire. Arikurya eminekye nangwa bari abamwita niinye murwaire. Akugira ngu naaruga shi naaze. Ogu omwana nandeebekyera nk'emburabwe ku otaine waabo. Nambwenu naija kugwa n'aha muhanda. Hoona akagwa naagwireho. Hati shi wangira ngu owaanyu ni nkahi? Owaitu ni Kitwe. Okaija otakunuuya? Oizire aha bigyere byonka? Nyizire aha bigyere nkaraara Ntungamo, naaraara na Nkeegi Kazaara omu Nainga ori omwibi? Tinkiibaga. Kwonka maawe akafa hamwe na taata. Muka tata bantwara owa Sento. Mukyaro eby'okugyenda nimbireeba. Bantwara owa Sento bambonabonesa. Eki naaba niinyenda kukugambira, ogu mwana naabaasa kuba yari efuuzi nk'oku yagambire. N'ahabw'ekyo kyaba nikiba kirungi ku twamutwara tukamuyamba, tukataaha nawe tukamuhwera. Omwana nituteekwa kumutsiga aha naitwe. Ahabw'enki? Iwe ijuka ebya Baibuli. Omukadde wa akatwekamu akatwara omwana naitwe okumweyambiireho. Kwonka ediini enungi ehikire etaine kamogo n'okureeberera amafuuzi n'amafaakazi. Mbwenu ogwo kumutsiga aha muhanda, nyenkyakare kiryakubuuzibwa. Oyemereza? Mbwenu oikiza kutwara ogwo omwana haza ohike omuka akwibe? Ogwo omwana ku arikuba ari omushuma, twakumutwara, tumwajure omu ba LC. Ku araabe ari omushuma nitwija kumumanya, kandi ku ari omuntu w'okukira nawe naija kukira. Imuka tureebe. Imuka tureebe. Kuruga aha muhanda nyenkya kare ndyakubuuza. Niiwe wakuru? Muriyo? Turiyo. Muzeeyi ka naakushemerererwa. Ni kurungi. Ni mpora. Akatebe. Tekereza bingi ebi byona ebi bitandikira okuringi. Abaana tibarimu muzeeyi baagiire aha ishomero. Baza aha ishomero. Hoona shi? Reero. Ebiki muzeeyi? Ebi yaaba n'omukazi n'omwana. Omukazi akagyenda. Muzeeyi toora ngu n'ekintu kigumire ogire ngu omuntu yaabaasa oramanya ngu ogu mwana amazima kasigaire ebintu nkagyenda naarahira turi kumara byose ndaza kuguma n'omwana mureeberere nk'omwana wangye kwonka omukazi we yaramukoraga imwe mutarabihuriraga. Nshati omwana uragira ngu omwana akabura atata okubonabona. Mazima okwikiriza kufeerwa abantu babiri, omwana owagyenzire n'omukazi. Muzeeyi uragira ngu omukazi nawe agyende. Buriijo Ruhanga ku aryankwasa ndyabona ondiijo yaaba ntabikwata. Ninga eby'okutaasa mbireke. Ngaha mwana we. Mbwenu tokubaasa kufeerwa abantu babiri, ogyende oreete omukazi. Nyowe nikyo kitiinisa eki naanye ndikuha kandi ndikuha na mwana we. Muzeeyi hoona ekyo tikiraaze kundema. Ekyo kiraaze kundema kabisa eky'okutwariza ogu mukazi aha. Mbwenu eka nooza kugibaasa mwana we? Tiinyine eky'okukikorera. Oku ndaagiwe, oku ndaarwane n'abaana ndarwana nabo kwonka omukazi ku nandagira ngu atagaruka aha. Ngaha, mbwenu mwana wangye ogyende oreete omukazi. Eka omushaija tokwagibaasa, eka egume mwana wangye. Okutaha amaizi, okuza kwoyerera eka egi, okunywa efu tinokubibaasa mwana wangye. Ndaza kukora ebi mbaasize muzeeyi biraabe bitabaasire ndabireka. Hoona mwana wangye tokora ngu hati otandikire kukambuka ohwaire amaani ahabw'egi emirimo y'okukora, noobaasa okunabisa abaana ebigyere, okubooza okuza kwozya ebyayo by'abaana okuza kugira, noobibaasa mwana we? Muzeeyi reka kunyirukisa bingi ndeka. Ogyende oreete omukazi, ahabw'egi emirimo neeza kukuhenda. Tokuza kuhinga ebitakuri okaza omu rutookye okaiza okaza aha iziba okaza kuteekyera abo baana okata okwoza esihaani okabareebera okababaasa. Muzeeyi. Wangye. Ebi waagamba naabihurira, naaza kubiteekateekaho ndeebe. Mbwenu shi waihamu kiiha mwana wangye? Nti naaza kubiteekateekaho. Ndaza kubiteekateekaho. Ebi naagambira mwana wangye obiteho omutima. Kare. Oreebe ngu waakuhuruura. Kasigaire kare. Wareeba mukyara ebi naabaire ninkugambira? Omwana akanakorera kimwe. Omwana akanakora, nakora munonga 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 kandi atuhwereire. Mbwenu kwabaire atariho orwo orutookye nibenda kurubaasa. Rube rwakuremire. Rube rwandemire kandi na fiizi yaabisa omanya nka niwe yampwereire akampa sente ezi naaheire abaana omu taamu ehweire. Nizihiire omu nyanya. Omwana nakorera kimwe. Kimwe munonga munonga. Tihaine ekihwera okaba oyangire buzima. Mwami nkakiihayo. Kandi buzima kwa. Tukaba ab'eishe-emwe hati. Buzima. Kasigaire warugireyo? Narugireyo. Kurukayo nizitukaki? Enyaanya ziriyo. Beitu okabura kuzitsimbirira nikyo zirekiire aha ki ninga noza kuzitunga oije ozitsimbire? Ninza kuzitsimbira ezimwe ka naatsimbiriire kureka katsigiireho nkye. Kwonka omubazi nigwo bakugira ngu gweyongyeire. Esente z'omubazi ekyo otakitiina nitwija kuba nitureeba twaba tuhikire. Webare sebo. Kasigaire tora akagwa gawe. Nyabo. Ebyokurya biri omu muryango. Nyabo. Ore n'obuhuukya. Ego nyabo. Orye. Webare maama. Wagamba omunanka omu muryango nyabo. Kasigaire. Kasigaire nibakweta. Oze ngu toine mubazi? Ekyo tora. Mikoro otahingire oyekwate. Webare sebo. Eyire okuhinga. Kasigaire haza okoize okangabe guraho emwe. Ese ego ego. Reka tugyende tujokereka kugira yakuya. Kasigaire gwebare gwebare. Esebo. Weshika wakwezire kazizi kazakura. Ah, sebo sitokureeba zoona oku ziri. Yewe nampa hariho orwahize wawarurebe. Zahise de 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 de. Tokora kuzahisa? Kazahisa. Zahisa. Ah, twabona ez'okurya. Kakye kakye we sente wazikwata. Wazikwasire. Nunu kazihiire gye se. Hati ndiyo nanka ninziitira. Noziitira. Ahakuba bakagira ngu aga amoya aga n'okugyenda noogaihamu noogaihamu. Nikwo kiri. Ahakuba niinyenda ngu nkyakare mpuuhirire kugira ngu omubazi mbwenu gutakahwera omu mwoyo. Gutakahwera omu mwoyo. Noreeba harimu n'omwatsa kwonka nziine nziine ziri. Haza hati bangambire ngu ebeeyi etembire. Hoona shi omu nju n'omu Hati ngu ni siringi 5 5. Naanye kankomberereho. Aha si Ruhanga. Nangwa mwakora. Wakora gye. Kandi emitimbiro nagitemire. Yo nagitemire kureka noreeba ezi n'ez'okwata n'ebinyaatsi. Ebi ningamba sebo ka bitiine shonga. Hati muzeeyi ebi ningamba eby'esente. Wasihaho sente zirikwingana ki? Nasihaho 120,000 na siringi 800. 128,000? Ego. Mbwenu waaba oine puraani y'okugira ngu otandikane sente zirikwingana ki? Hati muzeeyi nkabe niinyenda mbwenu kwongyeserezaho kwonka mbwenu n'ezo nazo nimbaasa kutandikisa kwonka mbwenu nkabe niinyenda nk'emitwaro nka 20. Nka 20? Obwo niho hataaburaho emitwaro nka 18. Obwe mbwenu wakugikuheerera oku wakubona wagibona okatandika ninga oine puraani y'okubanza wahinga? Nkatandikiraho kureka mbwenu nkatandika kwonka n'enyanya nazo ka tinkazireka. Tokwenda kuzireka? Ahakuba nkayenzire ngume ow'enyanya reero kandi nka shaaha 6 ngyende nyigure aha duuka. Oyigure aha duuka. Ego muzeeyi. Mbwenu ogyende oronde enju omwe orakorere. Ego muzeeyi. 800,000 niinyija kugibona ngikuheereze. Kwonka kandi aho tindikumanya oku oratunga esente z'okupangisa. Webare sebo, webare sebo kukama. Hati ezi z'okupangisa zo siringi ziriya 800 zikora ahakuba bangize ngu enju n'5,000. Reero ogyende oronde enju, naza kwikirizana na nyina wangye, nimanya ngu ti mukazi mubi, eki yaakworwize, nitwija kwikirizana 800,000 nitugibona nitugikuheereza. Webare sebo mukama. Kasigaire nkurangire enju. Kuri owaaba aronda. Waaba hariho na nohamanya? Ee, nimpamanya. Ee, aine enju nungi munonga nopangisizaho eduuka. Hariho ebi bapangireho nangwa ahagati kwonka hakiriho ibiri eziriho naanye mbaire naarebireho emwe. Hey, nooreeba hanuuya niiwe nyine nk'omwana waawe mukuru. Mbwenu mpaho waakura kandi waaza kutandika ebya bizinesi. Mbwenu orikuza kutandika niinyenda kukugambira ngu oine okukora obu oraabe waaza kutandika oyerinde akakungu. Akakungu kariisa etaabe. Obu waaza kutandika oyerinde obwamaraaya n'amaarwa. Ebyo biita omutima. Ku oraatandike waayebwa ei waarugire waaza omu maarwa waaza omu kushemererwa waaza omu bwamaraaya, nyentsya otariinyekwatsa. Baitu nyowe ningyerizeho oku ndikubaasa, hati nyine amatsiko kandi nkwinemu amatsiko ngu nyentsya ku ndiba ntariho, orayamba beene nyoko aba na beene sho aba. Ee. Mbwenu muzeeyi n'obu otakugambira ekyo, amazima agaranga nk'oku onyambire, kandi nyowe nyenka tinyine ohu ndi, mbwenu kwiha nimpika aha nangwa n'obw'okubuuza mukyara ogwo omukyara takareebaga nindeesa nainga ngu niinywa amarwa, mbwenu nk'ebyo tinkabaasiza kimwe nimbinugira kimwe, nangwa n'eby'okushwera kugira ngu ntaasye tinkabiire n'okubiteekateeka ahakuba niinyenda mbanze nyeyombekese. Iwe tohurira eki bagamba shi ngu ekyebajuba n'obworo n'obugumba? Manya waaza kuza omu kushemererwa kandi eby'enyima bikwebwe. Tinkubaasa kwebwa enaku ei naarabiremu. Kare. Ruhanga ni murungi. Osiibire ota? Ndyazeho. Eh. Norara ota? Yawe embeera? Kana kushemererwa Ogyeba? munonga. Yego. Eh. Eh, nimugyeba. Soda sinoguza ori? Soda zisiringi 45. Eh. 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 Eh, Ahandi? Ahandi turiyo. Eh. Eh, ebintu biriyo tibyine nshonga. Eh. Engaito nangwa hariho n'ezintumire oku Kampala. Eh. Ebintu biriyo nibiza kuba gye munonga. Eh, kotiine ensonga. Eh. Reka wafena nkariya. Kahofena manya Eh, manya hati ebintu ahabw'okuba bingi. Eh, nibikubuzabuza. Ebimwe nibimbuzabuza mbwenu. Ni bingi. Eh, tori kubibuzima. Eh, tora akasoda. Kwonka omushana nagwo kagubaire hanumi. Eh. Eh, aha nshaho nimugambe kyo. Tiine ensonga. Naitwe turiyo. Eh, timwine ensonga. Eh, Ogyebare. yego ndiyo. Tori kubi. Eh, mpora mpora. Emirimo neegyenda omu maisho. Mpora mpora mbwenu mugyenzi wangye. Okore obwize. Hati ku naareebire, Mm. nagira nti kantemu n'engaito. Mhm. Engaito hariho n'ezindi ezintumire nangwa ziriyo ziri omu muhanda niziija. Eh. Ah, nooreeba bizinesi eriyo neegyezaho kweyongyera. Gamba hoona Mbwenu okwatsire mpora. nooreeba neeyeyongyera. Munonga munonga. Eh, Ruhanga yebare. Okwatsire mpora. N'okukwata mpora mbwenu tihaine kuha abaana. Hariyo. Eh, naanye ndiyo nangwa ninteekateeka kugura akapiki Eh. ahakuba ndeebire naagira akapiki Mm. hati nkateekaho nk'omuntu akaguma ahakuba akapiki nibakapangisa 800 hati akaguma nandeetera ezi sente. Mm. Eh, ningira ngu obundi tukayeyongyera omu maisho. Eh, okweyongyera kwe nimweyongyera. Niinyenda ngu ngure akapiki. Kandi enyanya ezi nkoriire ebi bibi byona tinkwenda ngu nzireke. Hapana, zo Nambwenu tukwatire. manya noozireeba zo ziri na hanuya. Eh, niinyenda ngu ngumizemu hati niinyenda ngu naaguma naaza okwo naahinga omu kasheeshe. Eh. Shaaha 6 nyize nyigure eduuka, Mm. abantu baanibiize omuri 7, Mhm. reero mbwenu ngumizemu hati n'oriya yaanampangisa akapiki, Eh. mbwenu sente zoona nirunda Mbwenu enyanya zo otarizireka. Aa tindizireka. Zo wihiremu egi ntandikwa. Enyanya zikuyambire munonga. Munonga munonga. Eh. Reero oine puraani. Puraani niyo egyo ei naanyine. Ey'okugira ngu ogume okozese akapiki, okozese bodaboda, waaheza oize ogire omuntu omuteho, reero ogume aha sitooka. Nyowe niinyenda ngume hanuya. Eh, Eh. nakyo ni kirungi. Ni kirungi. Kwonka nyowe ekitiisa eki naaninkuha, Mm. akapiki obe okarekire. Mbe nkarekire? Nyowe ekitiisa eki naaninkuha, Eh. naaningira ngu ogure ekibanja. Ekibanja? Nyowe ekibanja nikikuyamba munonga. Toine background y'enyima, mbwenu nyowe naaningira nooreeba sente yaawe ebi yakukoreire. Ogwo omushaija ow'okutuura nawe tikugira ngu nimukusiisaho, kwonka noomara nk'okutuura ow'abandi obwire nibuhika, mbwenu naaningira ngu iwe ogyegye ore ngu waabona eitaka, naiwe waabona akantu akaawe. Manya eitaka naiwe waaba oine eitaka ryawe, eryawe, noobaasa kurikozesa naiwe rigire eki ryakuyamba. Nibyo ndikukugambira. Mbwenu akapiki noobaasa kuba waakagura katunga ekisiraani otomere omuntu kacwanyagurike, kwonka ekibanja. Ekibanja tihaine oku kirikwenda kuba, nookikozesa obwire bwona. Mbwenu nyowe niyo puraani ei ndikuheereza. Mbwenu niinyenda kusiima munonga. Obwo obwengye, manya omu muntu noogira ebintu kwonka obura puraani yaawe. Munonga. Wampa obwengye bw'amaani munonga. Obwengye noobuheebwa munywani waawe. N'akasiriira abaire ataine enanka emotoka atagiguzire, ekahika hariya ekatomera n'endiijo ekashusha. Zoosiire bugwa shi? Emotoka yo Ka wampa obwengye bw'amaani, obwengye obu wampeereza nibwo naakukozesa. Hati piki ka ngireke. Ogireebe. Hati mbwenu ekibanja eki naakitunga nta? Mbwenu iwe rundarunda obusente obu orikugamba, reero ekibanja okindekere. Ekibanja ntikibona. Ntikibona? Tikiine nshonga ntikibona. Mbwenu hati ebyo hati naabikorekyera. Mbwenu naanye hariho abaine amabanja gangye. Hati naaza kurundarunda. Mbwenu ndeebe ngu akabanja ako, ahakuba n'ekintu kikuru munonga. Ahakuba mbwenu nka hati ku nkufa weeza. Hati si bakanziika kunuya kandi na. Hapana, kandi kyona ninkugambira, mbwenu oriya ogwe owakuyambire ku yaakuba yaarugireho okaguma n'omukazi we? Kase noore. Ku kureeba ngu naiwe hatiiya omuntu mwaaba ku akusiiga naiwe oryamiiriza. Eh? Webare kumpa obwengye. Eh, niyo puraani egi ei nkuha. Eh, eh, webare munonga munonga. Eh, nywa akasoda, nywa akasoda wa. Eki naabaire ninkugambira nindeeba nikyo eki. Hati ku waareeba ku waakora ku waaba omushaija obu waagira ekibanja, hati waagira obutaaho waaba omuntu, tokaabonabona mbwenu hati. Hati naaba gye muzeeyi webare kwonka ebi byona muzeeyi niiwe binkoreire. Kwonka Nyowe niiwe ndikusiima mbwenu. nikitandikira nkahi? Hati nikitandikira mbwenu nk'oku orikureeba ekibingo eki. Hati kigumizamu nk'oku waareeba ekibingo oku kiri, kandi kihika kurya, kyeyongyera mbwenu kurya omwani. Eryo n'eishamba ry'omwani manya okwo. Nindiraazya hariya. Hati mbwenu kandi kiinamukire omu mugorora ogwo ogu waareeba gurambiire. Ogwo oguri aho. Nooreeba ekihimbo kiri aha? Ekihimba ni kirungi. Ekihimba kyo ni kirungi. Ni kirungi munonga munonga. Nyowe ndikwenda kusiisa orutookye. Hati Karyobwa bagira ngu yo teine shonga tihaine eki erikwita. Kwonka nikyenda ngu oronde ebinyaatsi obyarire ogume ahansi. Mbwenu nikyo waaza kurwanisa ekyo kandi. Ekyo kyo ninza kukikora. Nooreeba enyamwonyo egwire aho? Mbwenu kiri kirungi kwonka ni hare naitwe. Ho mbwenu ni hangahari. Ni hangahari buzima. Kandi obu hari hangahari. Kandi ekikuyambire n'ogu muti gw'omukunyu. Waaza kugwihamu obwato, nooguma noonyuuka n'akashande nooguriza hariya amaarwa nooguriza mporampora kandi mbwenu noogira oti. Nooreeba n'ekyatsigara kandi waatsigaza kimwe akatsigaire, okagura emiti okasiganda embingo, okombeka okaba omushaija nk'abandi. Kyaba nikibaasika okeetungira n'omuzaana. Kandi mbwenu hoona iwe oryaguma owangye ohikye haihi eki naabaire ninshaba Mukama ka nkitungire, ekindi n'eha? Ee? Bishop nka. N'enki? Tihariho nshonga. Kwonka shi ebi naaningaaniira naiwe wabihurira? N'amashemererwa n'eki? N'enki kasigaire waaba ota? Kasigaire? N'enki? N'enki? Mbwenu niinyenda kukugambira, nagura eitaka ryangye. Hati shi eitaka okaguzire ryo? Eitaka rikabaire eryawe? Waaba noogira ngu noogura eitaka eryangye? Eitaka n'eryawe. Mbwenu ka nkugambire gye oyetegyereze, nagura eitaka ryangye. Baitu shana. Naiwe otarikwetegyereza eki orikugamba nkyetegyereize. Waagura eitaka eryawe eritari ryangye.